ARNC Congress, ARNC Council. MP ú tuáñre ekkán sual goijjé, ibá kiyólla family organization dike lage nen hoiyóre, taráttu ARNC Council uggwá tái bade yó nam kiyólla copy goijjé. Eggúaye hoódde añára ham gorí aiyí de 4 bosórot, ar ekdagi hoódde añára ham gorí de 2 bosórot. Mogor hákikot óilde Arkan átottú dái zargói, Arkanot moói zade din Wacá morer refugee camp or hálot 500 bosór fán ek kuilla táigiyói. Aiyó añára aijjar video r mazé ARNC Congress ó de honnúa, ARNC Council ó de honnúa, itará ham ki gorédde inore detail or sáte sai. 7 tarík April Natton City mazé MP ú Cumong ekkán statement nelaiyé. Ziyánor mazé niki íba dawot diyé Rohingyar fottí level or maincóre eggúa organization or mazé join óibolla, zibár nam niki Arakan Rohingya National Congress, baiththá mazé ARNC. E time or mazé íba organization íba banaiyé, montor keéngorí banaiyé, honnúa honnúa asé de, ín kessú mention nógoré. Yar baade éçe statement mazé leikké de, éçe areggúa organ táibo, zibár nam niki National Conference ore nam diya giyé, íbaye political strategies, law making, constitution, inor babote ham goríbo hoiyóre íbaye yíanor mazé deháil. Ar motta 4 bosór baade 18 tarík June Natton Sengar mazé organization íbare nam diyé de Arakan Rohingya National Congress Interim, yáni toitta, en hoiyóre nam diyé, ziyán mazé niki MP U Shwe Maung ukkata yá uggwar báifut Doctor Anwar Sadek hoóde íbare Secretary General diyé. 19 tarík June or mazé ítara ekkán statement nelaiyé. Ziyánor mazé ítara hoiyé de September or 30 taríkor mazé zibá UN High Level Conference óibo Rohingyar babote, ibár mazé ítara represent goittó sar. Ar motta 28 tarík June or mazé ítara arekkán statement nelaiyé, ziyánor mazé hoiyé de ítarar organization ibár mazé tinnúa body asé. Arakan Rohingya National Congress, Conference, Council, tinúar nam ARNC loiyóre táibo hoiyóre. Aijjó foijjonto ítarar organization ottu endilla statement no nela, organization ibáre keéngorí banaiyé, iyór mazé hon hon asé de, en hoi honó statement no nela. Mogor ítarar cúrur statement mazé keén hoiyé, ibár mazé Rohingyar fottí level or maincóre dawot diya giyé, en hoiyóre leikké. Abar 14 tarík July mazé ARNC Congress ibáye arekkán statement nelaiyé, ziyánot hoiyé de ítarar organization ibár mazé 30 nouwa global leader asé, ziyán mazé niki Bormar yar agor parliament ar camp ottu representative ókkol, ar duniya gurattún maiyafuaindor representative ókkol, ar gura gura hoicca fuain ókkol beggún cámil asé, en hoiyóre. Mogor MP U Cumong ore ekkán sual goijjé, ibá kiyólla family organization dike lage nen hoiyóre sual goilleyó, íba sual yíanor juab no de, keén hoiyé yíanor juab añí fisé dim hoiyóre juab ar no de. Sual ekkán yían nele de ki buli hoilé, ARNC Congress ibá tuáñra fuaisé bo hundilla gorí goijjó, bicí maincé yían hoódde ki, ibá hoódde family organization en buli hoiyéne, hodún weapon gorédde asé, tonkid gorédde asé. Toi ibá Congress ibá tuáñra keéngorí banaiyó, keéngorí de asé ibár chairperson boinné ibá ekka maincóre buzái de, bicí bála óibo, bicí sual ókkol goré yían. Añí ettún hoi félai, yaba, añáttu arekkán sual goró, yían de fore goittó falla. Sualor juab yían añí diyum ni? Family president ne kiyólla hoiyére, hoito mone no hoil de asé de hoó foribo. Tóile tuñí arekkán sual goró, yían añáttu dile be bála óibo lager. Ar motta 12 tarík July mazé areggúa organization banaiyé, zibár nam niki Arakan Rohingya National Council. Zibár mazé niki Mister Tun Khin ukkata aró sairgúa manúic loiyóre, zeçé niki Rune Sailing uddú asé. Ítara cúruttu ekkán statement nelaiyé, ziyánor mazé niki ítara hoiyé de, ibár mazé Bormáttu moóic asé, refugee camp ottu moóic asé, duniya gura Rohingya zeçé asé, éçe fottí zagattu moóic asé, en hoiyóre. Aró ítara ki hoiyé, ítarar organization ibár mazé háiṭṭua Central Executive Committees member ókkol asé, ar háiṭṭua Central Committee asé. Zeçé niki Arkanor fottí ekkán townottu moóic cámil asé hoiyóre. Yá bála Rohingyare represent goittó saádde group dui óigiyoi. Eggúa óilde ARNC Congress hoi, ar eggúa óilde ARNC Council. Iyóntu ekkán maincóttu confusion foida óigiyoi de, zibá niki ARNC Council hoiyóre asé, ibáye uitaráttu ARNC Council eggúa tái bade yó nam kiyólla copy goijjé hoiyóre. Mogor eçé ekkán bicí maincé no zane de ekkán point asé. Yían ki buli hoilé, Arakan Rohingya National Council ibáye ítarar Facebook page banaiyé de Januaryr 1 tarikká, yáni iyóntu 6 mac age. Ar edde hañttu Arakan Rohingya National Congress asé de ibáye, ítarattú tinnúa body asé de yíanoré elan goijjé de iyóntu 2 háfta yáto 3 háfta age. Iyóntu yían buzá zadde, Arakan Rohingya National Council hoóde ítarattú ebbe homot 6 mac age lóta yíanor babote plan accíl de yían. Mogor Ru Neselong e ki hoiyé hoilé, itará ibáre banaibálla kucíc gorédde, iyontú 2 bosór foijjonto ór, en hoiyé. ဇူလိုင်လ 13 ရက်နေ့မှာ စတင်ဖွဲ့စည်းကြောင်းကို ကြေညာခဲ့ပေမဲ့ ဒီအဖွဲ့အစည်းဖွဲ့စည်းဖို့ ကျွန်တော်တို့က 2 နှစ်လောက်ကို အချိန်ယူခဲ့တယ်။ Yar baade 20 tarík Julai mazé ARNC Council e Rohingya kemor mazé maincór loi ítara representative ókkol ziín asé ín loire dola ói táke. Zeçé niki ítara alem ókkol, eskulla fuain, murubbi ókkol loire dola óiye, ar ítara 13wa membar giyé de yíanore dahaiye. Ar ek dháñttu ARNC Congress asé de ítara yó de online mazé Zoom meeting ókkol gorér. Duní dháñye nam loi hoijja dileyó, yián to ekkán cóñço ham. Asól sual óilde, ítara koumolla goittó saádde ki? Eggúaye hoódde añára ham gorí aiyídde 4 bosóror, ar ek dháñye hoódde añára ham gorídde 2 bosóror. Mogor hákikot óilde Arkan átottú dái zargói, Arkanot moóic asé de ín Wacca morer, refugee kemor hálot 8 bosór fán ek ruilla táigiyoi. Yiánor maáni eén noó de ki ítara koumolla ham nogorédde eén noó. Ítara koumolla individually bicí bicí ham ókkol gorér, aijjó foijjonto yó gorát asé. Rohingyar mazé organization banoni yián noya hotá noó. Bicí bicí organization ókkol yar age banaiyé de asé, ziíne niki Rohingyar community guñçare represent goijjúm, koumolla ham goijjúm hoi hoiyére wada ókkoló boóut dil de asé. Montor 8 bosór fán refugee kemor hálot aijjó foijjonto ek ruilla táigiyoi. Amottá ehóno ítara dunúwaye hoódde koumolla ham goijjúm. Zeçé niki ítara Zoom meeting ókkol gorér, statement ókkol neelar, wada ókkol der, iín honó noya hotá noó Rohingyalla bóli. Añárar Rohingya koum bicí masum, beelumi de noó. Beelumi loiyóre, masum loiyóre bicí bec kom. Eggúa moóic elóm dóro baade zodi masum óile íbare boóut dite asan. Ítara statement ókkol neelar bóli, ítara Zoom meeting ókkol gorér bóli, ítara tuáñrare beraitó aiyér bóli, ítara tuáñre wada der bóli, añárattú hotá iínoré asanor sáte biccác no zon sa. Kiyólla, yar age organization ókkole yó endilla similar process gorí accíl de tolla. Yá tuáñr gá tuñí faisala goró, mogor hákikot ki hoilé Rohingyattu uggúa representative organization hámaka lager. Kiyólla hoilé fottí koume añáráre córom dedde, entú Moge hoilók, Borma hoilók, oinno international community hoilók, ítarattú uggúa endilla representative moóic nái, leader nái, organization nái, añára ítarar loi mocora goillé, hotá hoilé, hálla hoiyúm, hálla goijjúm. Yián añárar fura community lla ekkán dhoóñr córmor hotá. Yá aññí eggúa Rohingya hísafe, tuñí eggúa Rohingya hísafe, e dunúattu honnóre support gorón sa. Añára zodi Rohingyar problem ókkol gonilé, bicí bicí problem ókkol asé añárattún. E dunúattu honnóre support goijjó yiánor juab lailé, tuáñr ham, fura koumor ham, hone solve goríbolla kucíc gorér yián soó. Tuñí eggúa student óile soó, tuáñre proper education olla chance hone di farer, tuáñre elóm foribólla moka hone gorí di farer, yián soó. Tuñí zodi Arkan zaito soódde tákile, tuáñre Arkan hone loi zai di farer, Arkan hone loi farer, yián soó. Tuñí Arkanor mazé duk for, Arkanor mazé wácci tákor, iínoré hone solve gorí di fare, yián soó. Iín beggúnottú ek lombor hotá óilde Arkan guñça átottú dárgoi, Arkanoré hone loi di fare, yián soó. Montor iyóntu sual aiyé de, añárattú hotodin fán saá foribó? Añára yar ageyó Rohingyar organization ókkol, moóic ókkol, boóut zonoré soñi gorí gorí bicí time ókkol giyói. Iínoré yó hotodin saá foribó añárattú? Yiánor juab óilde bicí lamba saá no foribó. Eggúaye hoódde 2021 or lóta ham gorí aiyé de. Ar eggúaye hoódde 2 bosóror ham gorí aiyé de. Ei hísabe ítara time loiyé de iínor mazé boóut ham goijjé de táibo. Ótolla gorí añárattú ítara ham ki gorér de yiánoré saite bicí lamba cómoi foijjonto soñi gorí tána foribó. Bicí dure no, añára hañsé ekkán mesal sai. E niyuzor hálot sai, ítara hom thaimor mazé hodún hodún ham goijjé de. Fuaindóre elómolla moka gorí diyé, ítarar síra átiyaror guruf banaiyé, boóut ham ókkol goijjé. Yahá tok ke e niyuzor kolejor mazé fonná foredde fuain ehón bidecór mazé aiyóre university uçér dó asé. Ótolla aijjar message óilde tuñí ARNC Congress ore support goró, ARNC Council ore support goró. Moksus óilde honnúa ham gorédde yián sai baade support gorón nan añár moksus.